¿Tú te crees que esto es un fotomatón? Claro que es un fotomatón, abuela. Joder, es el papazo. Ahora me tengo que reír, ¿no? Hombre, pues un poquito para el DNI. 3, 2, 1, sonríe. Si se va a hacer una foto, hace así. ¡Ay! Que se va a imprimir esa. Imprimiendo. Pues nada. ¿Te gusta? A mí me da igual. Que estás con los ojos cerrados. Esa es la que le gustó. Dice, pues esta hija. Échate para allá, que si no, no entro yo. Y yo, A ver. otra. Ah, la que sales hablando, abuela. Joder. ¿Pero qué van a hablar de ellos?